Friend request. Acha. From Hong Kong, Kyung Chuk. Bumung si Kyung Chuk. Yes, friend request. Yes, acha, yes. Married, bachelor, are you married, bachelor? Married and bachelor. Sab sai mana no, bachelor de married bo. Bachelor, sala. I love you. Tamo? Ha? Tamo? Nwng da bachelor? Sab bo, sab bachelor na. Sabno I love you sai tongsa, nwng sabno sai tongsa khe. Kemno yable, tamni hai. Mo tamo nagina phunuk dano. Nagina phunuk. Are buini se obo, buini SMS ano phai sokphai bul khe. Nagina tamo nagina phunuk di phunuk. Buini friend request ano bul khe sokphai khe. Are. Nwng da bachelor, I love you. Buini sokphai mas bul khe ano ro. Facebook. Take Facebook seng sio nwng. Ai, sokphai kha, hwnkhe ba khainai ma. Nwng khade chwlarokni tomung. Puila khe tas thwngmaya karkha. Gri tak khe sikla seng thang sio bo. Sikla ni sab sab kaije nini. I love you ni se buino SMS khai sio. Buini sabo du busia. Nwng da nwng sikla wng thang sio hai da? Sab sab nini kaijak nini bwsai da bang. Ani bwsai? Bwsai hwnkhe da nwng omtwi khai tong? Hasing khe poja nangjago kaijak mani, ta khe waisa bini sikla se sogwi sio. Oh, poja nangjakya aswk naithok nang biya yakai thana sa. Naithok hwnkhe abo tamo? Tamo I love you tamo? Ang sikla borok tamo sa? Nwng sikla hwnkhe ani bwsai khe sabo wngkhe sa? Sikla yo kaijak. Kaijak khe nwng tangwi sikla ni sina nang? Ahai, asal khe yakar jis. Tam bagwi yakar nai tangwi nwng Facebook no se khaina nang. Ka khailiya tini simi paikha. Khailiya tini simi Facebook. Sudu wife. Ang khatwi sinai. Facebook khailiya, wife book simi khaisinai. Kok ridi ano nasigwi. Promise khai di ano nwng tei Facebook. Promise, ang tei ani life o tei Facebook khailiya, nwng ani bihik ang nwng bai no tongnai, thwiyasak. I love you. Hwnkhe block khai risinai omono? Delete karo do. Aswk khe hamjak. Aswk khe hamjak.